Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, aijja areggwá hóbor loi házir ói giyí. Toi báiyain, aijja ekkán bicí dhoóñr kúcir hóbor báiyain. Onorá muúntu uggwá zibá mazé át tuli táikke dé dehá zar. Ei ibá uggwá Hámasor dhoóñr komandar ibá. Toi báiyain, Israelor torfóttun onorá Israelor ofícali onorá ziyán riport dekór, onorá ibá sóbi loiyóre ofícali Israelor torfóttu hoiyé dé, fura duniyair muúntu hoiyé dé, IDF ókkolor torfóttu, Israelor militari ókkolor torfóttu añára ibáre mari félaiyí hoiyóre báiyain. Ibáre zetót mari félaiyí hoiyóre fura duniyair uore, fura duniyair muúntu Israelor torfóttu ki gorí félaiyé? BDB, sori, BDB homor ibár sóbi sári félaiyé IDF or torfóttu. Onorá ibár riport iriya, yián iriya onorá lal gorí dekór de yián óilde ibár sóbi loi ibáre ekkuwar ibáre mari félaiyé añára Gazar mazé hoiyóre, mani yar age zin, mani yar age 6 mac, 5 mac agor hotá báiyain. Toi kintu ibáre báiyain Allaye basaiyé, Israele ziyán hoiyé hotá yián misá sabet óiye, ibáre aijja Gazar bútore báiyain edinna BDB mazé zahági ar zonoza forer dilla BDB lok fagi onorá BDB goiyó só, ar ibálla hámaká onorá dua goríba incálla. Toi ibár torfóttu onorá zibá BDB ibá, zibá aró Israelor torfóttu juab diyé, BDB goríyóre, ar Gazar mazé ibáre dahá giyé báiyain, ibá zinta asé. بدي أقول كلام البعض يفهمه والآخر لا يفهمه، إنه إحنا اليوم خضنا معركة وممكن البعض اللي عندهم خسائر بيقول وين النصر ومش وين النصر. المعارك هي أهداف تحقق، وإذا لم يحقق صاحب الهدف هدفه فهو مهزوم. وزي ما بنقول القواعد العسكرية وغير العسكرية، القوي إذا لم ينتصر فهو مهزوم، والضعيف إذا لم يهزم فهو منتصر. بفضل الله عز وجل لم ينال إلا من الحجارة ومن بعض الأشلاء والدماء، ولكن خرجت غزة عصية على الانكسار، وكلنا رأينا بالأمس كيف تخرج غزة منتصرة كريمة رافعة رأسها إلى عنان السماء. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain, onorá ziyán monot asé, onorá cíf ekkán ziyán Húti ókkolóttu kobza goijjíl cúruttún, ebbe cúruttún, dhairek fílingor punzin loiyóre kobza goijjíl de ziyán ekkán cíf accíl báiyain. Toi cíf yián to kobza gorí félaiyé, félaiyé yián óilde Israeli cíf. Onorá ziyán riport dekór óilde yián ekkán óilde riport, kiyór riport en hoilé ze cíf fán dóijjil báiyain. Ei cíf yiánor mazé sirif Israeli uggwá kumpanir cíf, thík asé, cíf yián kumpanir, kintu kumpanir ibár andare bout manúic ókkol ham goré, sirif Israeli manúic no, illa Japanor manúic, illa oinno bidecor, edecor, mane bout decor manúic ókkol beca beci yiánor mazé asé, ziíne eçé ham goré, sóri goré cíf yiánor mazé. Toi bái, endilla zehón cíf ókkol, cífor manúic ókkol accíl, iíno Hútir átor mazé accíl, Hútir torfóttu manúic únore eri de félaiyé, háilla. Hútir torfóttu eri de félaiyé de kiyólla? Kiyólla eri de félaiyé en hoilé Hámasor torfóttu rikuwes goijjé Hútir torfóttu. Hútir mani Hámas zun asé Gazar, ítarar torfóttu rikuwes goijjé de mani zun manúic ókkol asé, bidecor manúic ókkol, zin yiánor mazé cíf yiánor mazé ham goittó de manúic ókkol zun asé, zun tuñí dóijjo mani raikkó, unore ki gorí di félo? Eri de félo en gorí Hámas torfóttu rikuwes goijjé Hútittu, Húti gurufe ítara rikuwesore rijekt no gorí izzot goijjé Hámasor rikuwesore, e rikuwes yiánore izzot goríyore, e Hámase ziyán hoiyé Húti guruf ókkole yó, e yiánore maniyore izzot goríyore, e manúic únore eri de félaiyé báiyain. Toi lele e gurufe ar gurufore hondilla izzot goré, onora ekkán jinis loiyore buzi faijjó né báiyain, kintu uggwá gurufe uggwá gurufore hondilla izzot goré, kintu ekkán musolman dece arekkán musolman decore bilkul izzot no gorér. Buijjó né báiyain? Toi báiyain, Hámasor rikuwesore beci cúndor gorí izzot gorí ar giya gorí félaiye. Toi ítara zibá Hámasor rikuwes ar giyar Hútir mana ar Israel loiyore ekkore miting goijjé de Omanot mazé, Omanot mazé, eilla ítara boiyore hotábattá goríyore toi manúic únore eri de félaiyé. Omanot loi giyé agottún cíf loiyore, yar baade Omanottu zar decor mazé tarare dórai de félaiyé. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde báiyain, Yohúdi ókkol, e Yohúdi ókkol endilla januar de, endilla januar de. Onora ei riportán sai baade, hóborgán sai baade buzi faribá. Endilla kán januar tái fare duniyait, insán, insánor bútore endilla januar, dhairek januar báiyain. Israelor torfóttun zun manúic ókkol West Bank or mazé maijjé báiyain, 12 zon lóti háilla onora riportor mazé hoiyé, Jenin hoiyére elakar mazé, buijjó né báiyain? Toi hámla goríyore 13 zon manúic báiyain ekku fúañti ekkán zagar mazé mari félaiye, hotó hámla goijjé fán lage. Hámla beca beci goijjé, open fire goijjé. Toi mari félai baade báiyain Israeli riportor mazé dawa goijjé de ki fare onora só, IDF e bóle báiyain 13 zon terrorist mari félaiye Jenin hoó de céher yiánor mazé, terrorist bóle báiyain. Honnúr terrorist hoó de, hodún gura fuain, maiya fuain, morot fuain, bura manúic, zunore mari félaiye báiyain. Zune honó partir mazé cámil no de, nore hucca duwa manúic táibo. Kintu Israelor torfóttu bekkúnore terrorist hoó de báiyain. 13 zon bekkún terrorist. Toi ekkán jinis yiánottu onorattú buzá foribó de. Yohúdir samne fura duniyair musolman zun asé bekkún terrorist, gura ók, dudor ók. Onorattú dinor mazé raká foribó báiyain. Gura ók, dudor ók, beçiyain ók, bekkún terrorist Israilor torfot, Israilolla buli añára. Musolman bekkún báin, sirif Folostinor manúic no. Onora buzíba Folostinor manúic ítara terrorist buzé de fán no báin, fura duniyar musolmanoré ítara terrorist buzé, Yuhudilla buli añára musolman terrorist. Ítara éilla buzé báin, añárattún buzá foribó. Yuhudi ókkol ebbe guragún loti, bura to bekkún terrorist. Añárar hísabot mazé éilla gorí raká foribó báin. Buzí né? So, onora báibo né báin. Hodún gura baiccá baiccá báin, dudor fuain to tuáñra terrorist hoi hoilé, sob ma terrorist dhaka de tuáñra keén behaiya koum, onora nize nize báfo sai báin, Yuhudi koum. Toi báin, Israilor torfottún West Bankor mazé hodún zulum ókkol goijjé 7 Októbor loti e foijjonto, ze zagar mazé honó Hamas nái, éilla zagar mazé hodún zulum goijjé onora graf loiré buzí sai onora. Te grafor mazé báin fura detail asé, foila cúruttún 7 Októbor loti e foijjonto bóle West Bankor mazé 870 zon loti manúic mari félaiyé, ze ér bútore 177 zon gura fuain, 870 zonor bútore. Te báin, 6700 loti manúic injur goijjé. Buijjó né báin? Te báin, aró endilla beca beci manúic ókkol ki gorí félaiyé, displace gorí félaiyé, gór bari, gór sára tor sára gorí félaiyé báin. Te báin, 13,000 bóle 572 zon, 13,572 zon manúic giraftar goijjé. Te báin bóle 2168wan gór báñgi félaiyé. 2168wan gór báñgi félaiyé báin. Toi endilla aró beca beci manúic mane disability banai félaiyé de, beca beci asé giraftar goijjé de. 13,572 zon báin West Bankor mazé, ze zagar mazé Hamas nái, ze zagar mazé Israilor opposite meli dola maribálla bóli honó group uddá nái. E zagar mazé báin endilla luksán goijjé de. Onora zodi grafot hoi din buzíte, onora to duk lagile stop diyóre graf fán cúndor gorí onora fori saiyó. Toi báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor báin, añára tháizilam de Amerikare British ókkole ar endilla France ókkole, endilla France, endilla Germany ókkole modot goijjé buli tháizilam báin. Toi báin, Washington Postor, Post News mutabek ze kúlasa gán óiye báin, sirif yíane no, dec ókkole modot goijjé de no báin, app ókkole modot goijjé, zendilla Facebook, YouTube, íin. Íin goijjé de goijjé báin, onora report ziyán dekór yían Google or. Añára goijjí de no, eçé Middle East or Al Jazeera kúlasa goijjé de no báin, report yíanoré Washington, Amerikar news torfóttu kúlasa goijjé de báin, Washington Post e report tuillé de yían. Google e bóle báin, beca beci sáñt de Israilor ei genocide iín goríbolla bóli Gazar mazé báin. Beca beci sáñt mane hár dhoilla gorí artificial intelligence. Onora zará technology asé, artificial intelligence technology hoó de yían beci dhoóñr technology báin. Ehón sár moto AI hoó de yían beci dhoóñr ham goríbo. Toi artificial intelligence loi beca beci modot goijjé en hoiyóre báin Google e Washington Post or torfóttun report goijjé báin yían. Toi báin artificial intelligence hoó de manúicoré añí ettú ehón buzáite adá gonthá ttu beci laibo báin. Etolla artificial intelligence hoó de yían beci hótornak, onoráre dur hoiba zom de íba loi modot goijjé. Ze tará siné ítara buzíte asan óibo báin artificial intelligence hoó de kiyóre. Toi báin onorár muúntu arekkán sobse dhoóñr hóbor loi aiccí, ziyán óilde CNN or report mutabek báin, CNN. Onorá CNN zibá report, yían muúntu report diyé yían óilde CNN or, Amerikar dhoóñr news agency, fura duniyair ibá dhoóñr news agency r bútore gona za. Toi ibár report mutabek onorá bout manúic confuse ot asé Amerikar oin keén óiye. Ke ke nifi giyé ehón hóboror mazé durká cover gora no zar séppa. Amerikar oin báin no nifi. Amerikar oin no nifi, aró noiya noiya elakar mazé folir hoódde loi onorá CNN or report or mazé lok fua zadde asé. Report or mazé hoódde. Toi endilla ki report or mazé noiya noiya zaga ókkolor mazé aró endilla oin dórer, endilla soli zar hoiyóre report or mazé hoiyé. Toi báin onoráre ekká añí detail hoói. Detail hoói báin Amerikar oin control ot aiccé en hoódde kiyólla hoilé boiyar homi giyé goi. Toi báin control or mazé hondin aiccé de hoibar báin, onorá to siniba gór ekká furi giyé goi, gór diyan furi giyé goi, tinnán furi giyé goi. Íllar fisór ekká ziyán asé, yíanor mazé ekka ekka oin zole. Kintu agor ziyán zolat asé muúntu yían oin mumike zat asé furi furi, kintu fisór giyán zolat táke. Uán oin zai soli zaigói baade yó. Toi endilla ziín oin ókkol asé, masal oine furi loi giyói, ek fara ekkán furi giyói, toi arek farat oin fara giyói. Toi ziín furedde asé gór lamat, cúrur fara mazé zodi ziín oin furedde asé, e oin íinoré nifai faredde. Hotá buzá giyé né bái? Toi agottú ziín asól asó oin mumika solat asé, beca beci gorí sairó dhakottún oin íinoré asó nifai no fare. Toi oin íin asó mumika zat asé, kintu mumika zat de hom soler, agottú aró kalla hom soler de hoilé age boiyar beci asé, ehón boiyar hom edde yíanolla bóli. Toi Amerikar mazé eéno report ókkol faa giyé muúntu sár moto boiyar aró baribar asé. E boiyar baribar agottú zodi oin zodi ziín soler, íin zodi nifai no faredde óile aró beca beci zaga ókkol furi zaibo, aró beca beci luksan óibo en hoiyóre ílla e report or mazé lok faa giyé báin. Toi báin, Trump ehón fura duniyare agagura dóñk beci der, ya tar decór hóbor, ín tar decór honó hóbor uddá nái. Tai arzonore dóñk diyar mazé fori táikke. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, zibá Saudi Arobor raza asé, íbaré Amerika zibá Trump asé, tar best friend hísabe mana za. Toi bái, zibá ehón hóbor ziyán soler yían plan gorédde bóle Trump loiyóre ar Mohammad bin Salman zibá asé, íba loiyóre tará plan gorédde Amerika loiyóre ar Saudi Arob loiyóre 600 billion thiañ loiyóre códori goríbolla, 600 billion thiañr. Códori, ezzon loi ezzone códori goríbolla hothiyá bái, 600 billion, 600 billion hothiyá óibo, hoddún hoinor ó baade re, dún nobin, million ó dóna, 600 billion, 600 billion bái. Gazare thík goitté laibo de, ettór Gaza dóngco gorí félai de, yíanore thík goitté laibo de bái, sirif 40 ottú 80 billion, 40 billion ottú 80 billion, 100 billion ó dóna. Illa billion, 600 billion ó códori goríbo bái. Toi bái, 600 billion añára hísabe antaza Bangla thiyat bángile añára endilla dhoóñr dhoóñr hoiccó 20 50 zonottú bar gora foribó Bangla thiañ. Edún thiañ óibo Bangla thiyat zodi 600 billion iín bángile. Edún thiañ códori goríbo hoddé bái na, iín thiañ. Iín Amerika asóle ekkán jinis bái ki hoó na, Amerika zibá Trump zibá asé, íte óilde beci thiañkur. Thiañkur mane beci zar hañsé laf faibo, ítar hañsé zaibo, zar hañsé laf no faibo, ítar ekka fisá firiyo no saibo. Íte endilla manúic. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, onora fura sób buzí faijjó bóli añí acá gorí. Toi ze báinde eddúr foijjonto saiyé tará dilor bútottu cúkuriya, share gorí, like gorí, comment gorí, hámaká zaiba, ekzonore faro, group ot faro, hámaká share gorí, bái WhatsApp ot faro. Ze ze tará faro tará share gorí. Añár torfóttu request, ar fura fura añí acá gorí onora añár video re support gorí ar share gorí zaiba de yían.